أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر. فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم. ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Deerɗiraaɓe juulɓe, hannde boo Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala hokkiri hawtugo meeɗen haa nokkuure nde ɗo. Dow aayaaje ɗe ɗon, dow huunde en darino keenya en tokkitirta. En mbolwino ko laarani haala maana hoosugo deftere Jawmiraawo ɓaŋgiiɗo sakkina nde gal ɓaawo huutinira maana aara. Ko wiyete aara, ra'ayiiji. Allah ceniiɗo ɓaŋgiiɗo, o jippini deftere ngam nde huutinire. E aayaaji man bo enen man ɗe ngaadata en, maana walaa goɗɗo feere. Enen ummaatoore Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Jawmiraawo ɓaŋgiiɗo wi'i, hannde bo en janngan ko laarani haala maana siiri. Allah ceniiɗo ɓaŋgiiɗo wi'i, "Wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaymana." Ɓe cakkini defte maɓɓe kam. Ɓe tokki ko seyɗanji janngata haa dow laamu Annabi Suleyman alayhi salatu wassalam. Aaya ɗo ka wolwani haala maana ko laarani siiri. E siiri ɗo, maana kalfa ɓurna ko aaya man wolwani. E ko masalan siiri man ɗo ɗo huwe nder meeɗen. En ndaaran ko en ndaarata haa siiri. Dago to ɓii Aadamaajo to toonyaama o waatitira be siiri na? E dago to goɗɗo o wona o siiroowo na, o siira ɗum ɗon o ɗo jooɗi, maana yimɓe ngaddana mo ceede o siirana ɓe goɗɗo na? E malla dago to debbo gorum yiɗaa ɗum yaha mallum siirana ɗum gorko man na? Malla dago to gorko debbo yiɗaa mo o waɗa mallum siira debbo man tan yaha siiro debbo man na? E noy kiita siiroowo? Ɗo man en tammi janngugo to Allah ceniiɗo muuyi hannde. Naam. Allah ceniiɗo ɓaŋgiiɗo wi'i, maana o wi'i, yani, wattaba'u, yani al-yahud. Al-yahuda nabadhu kitaba Allahi wattaba'u ma tatlu shayatinu. Ɓe sakkini deftere Jawmiraawo ɓaŋgiiɗo kam. Wattaba'u, ɓe tokki ma tatlu shayatinu, ɗum ko seyɗanji janngata. Ay wa ma tatlu, ay taqra'u min at-tilawa. Ko wiyete tatlu ɗo. Ko seyɗanji jannganta ɓe, jannga, wanginana ɓe, nda, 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 jannga, wurtina. Ɗo man ɗo, on masalan, kamɓe ɓe sakkini defte Jawmiraawo, ɓe huutiniri ɗum. A tawa goɗɗo diida binndi, catol, maana catol man ngol mara siiniiji 100. Siini, siini, laamu, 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 keefu, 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 ɓaafu, ɓaafu, ko nanndi e muuɗum. Ɗo man ɗo ɗum binndi ginnaaji, deerɗiraaɓe juulɓe. E non man ɗo dago to ɓii Aadamaajo huuwa ɗum na? Naam. O wi'i, naam. Wa qila maana taftari wa takdibu ala mulki Sulaiman, ay ala ahdi Nabiyillahi Sulaiman. O wi maana ala mulki Suleyman ɗo dow haa zaman annabi Suleyman. Na'am. On feɗanti maana windino ɗum, iri haa nder korowal annabi Sulaymanu alayhi salatu wassalam. Yaake Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala jarribino, sottini mo dow korowal laamu maako man ɗo. Ɓe wi na be man annabi Sulaymanu lortiri haa laamu muuɗum, be man o mardi yimɓe. Na'am. Allah ceniiɗo ɓaŋgiiɗo wi'no en haa Alqur'an: "Wa laqad fatanna Sulaymana wa alqayna ala kursiyyihi jasadan thumma anab." Allah ceniiɗo ɓaŋgiiɗo wi'i jarribi annabi Sulaymanu ɗo. On sottini, waddi goɗɗo feere jo'ini dow korowal laamu maako. Allah ceniiɗo wi'i thumma anaba, ɓaawo man o tuubi, Allah ceniiɗo o tori ɗum bo o wi'i: "Rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di." Allah hokkam laamu, taa laamu man meeta andan mo gooto fuu ɓaawo. Ɓaawo annabi Suleyman walaa mo meeti heɓi laamu annabi Suleyman man haa yottugo jotta. Annabiijo sallallahu alayhi wa sallama, nyande feere ginnawol ɗo waɗa fitina haa Madina, o nangi ngol. O yi haa o haɓɓano ngol, o acca ɓikkoy Madina fijira ngol, sey o wi mi numti, maana, fatadakkartu da'wata akhi Sulaymana. O wi min siftori do'a deerɗam annabi Suleyman. Sey mi sirti ginnawol man, mi yofti ngol, ngol dilli. Ni annabiijo sallallahu alayhi wa sallam wi. Maana man ɗo, Allah ceniiɗo wi, dow man ɗo ginnawol wi'ete maana Asif. Ɓe wi, o wi, wa qissatu dhalika, qissa man ɗo, anna shayatina katabu sihra wan nayranjiyati ala lisani Asif. Ɓe windi siiri be maana hilgooji haa dow ɗemngal Asif. Wa hada ma allama Asif ibnu Barqiya Sulaymana. Ɓe wi ndaa ɗo Asif man on janngini annabi Suleyman. Haa ton man annabi Sulaymanu mardi, kanjum annabi Sulaymanu mardi yimɓe. Wa katabuhu wa dafanuhu tahta kursiyyihi. Ɓe bindi ɗum, ɓe iri haa nder korwal annabi Sulaymanu alayhi salatu wassalam. Wa dhalika hina naza'a Allahu anhu al-mulka. Yaake Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala itti laamu annabi Suleyman ɗo, yaake man kamɓe bo ɓe keɓi dabare, ɓe wari ɓe iri ɗum haa nder korwal annabi Suleyman ɗo. Wa lam yash'ur bi dhalika, annabi Suleyman anndaa, ɓe ngari ɓe iri ɗum tan. Wa qila, woɓɓe bo wi, inna bani Isra'ila ishtaghalu bi ta'limi sihri fi zamanihi, fa mana'ahum Sulaymanu min dhalika. Woɓɓe bo wi, maana bani Isra'ilanko'en ɓe ɗonno suklani janngugo siiri tan haa zaman annabi Sulaymanu alayhi salatu wassalam. Annabi Sulaymanu haɗi ɓe. Wa akhadha kutubahu wa dafanaha tahta saririhi. Annabi Sulaymanu hoosi defte siiri man ɗo, o iri defte man haa nder korwal maako. Falamma mata istakhrajaha ash-shayatinu. Nde annabi Sulaymanu maayi, on ginnaaji wari wurtini ɗereeji siiri man ɗo, sankitani yimɓe, maana yimɓe ɗo huutinira. Wa qalu linnasi innama malakakum Sulaymanu bi hada. Ɓe wi, ginnaaji wari wi yimɓe, ndaa ko annabi Sulaymanu ka marirno yimɓe. Maana ɗo man siiri man, ko haatummeere, ko layaaji ɗi ɓe ngasino, ɓe iri haa les korwal annabi Sulaymanu alayhi salatu wassalam. Fa ta'allamuhu, ginnaaji go wi jannge mo, annda ko yiɗa faɗa tawa Seyɗan bo kanjum ɓuri yiɗugo. Seyɗan wi ɓe fa ta'allamuhu, jannge mo. Fa amma sulaha'u bani Isra'ila wa ulama'uhum, amma yimɓe laɓɓe saarihi'en, yimɓe bani Isra'ila en man, be nanta moodiɓɓe maɓɓe jogiiɓe deydey ko Allah ceniiɗo umri ɗum be ko haɗi ɗum. Maana kamɓe ɗo fa ankaru, ɓe jankiri, ɓe cali, fa ankaru dhalika. Ɓe jankiri bolwandu ɗo, ɓe cali ɗum. Wa qalu, ɓe wi, ma'adallahi an yakuna hadha al-ilmu min ilmi Sulaiman. En mortori innde Jawmiraawo, Allah, a'udhu billah, innde ɗon, naa ɗum anndal annabi Suleyman, ni ɓe wi. Ɓe huusi, ɓe wi naa ɗum anndal annabi Suleyman. Wa amma safalatu minhum, amma leesɓe nder maɓɓe, be tokkiiɓe maana giɗaaɗi maana tawmalle duniya. Qalu, ɓe wi, hadha huwa ilmu Sulaymana, ɗo wiyete anndal annabi Suleyman. Wa aqbalu ala ta'limihi wa taraku kutuba anbiya'ihim. Ɓe kuusiti janngugo siiri man ɗo, ɓe acci defte annabo'en maɓɓe. Ay wa fashatil malamatu li Sulaymana. Ɗon man ɓe maana pelooje janjani annabi Suleyman, janji to annabi Suleyman. Yimɓe pat ɗo pela annabi Suleyman. Wi'a annabi Suleyman ate kanko maana senndi yimɓe siiri ko nanndi e mum. Nden o wi, falam tazal hadihi haluhum ila an ba'atha Allahu ta'ala Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam. Ɓe teedaay dow banni man be kuuɗe siiri man ɗo, haa Allah ceniiɗo ɓaŋiiɗo jippini, maana neli annabiijo sallallahu alayhi wa sallama, wa anzala alayhi bara'ata Sulaymana alayhi salam. Allah ceniiɗo ɓaŋiiɗo jippini dow annabiijo sallallahu alayhi wa sallama, maana soɓitaago annabi Suleyman. Bi maana Annabi Suleymaanu alayhi salatu wassalam, o wonaay o fiiroowo. Maana o wonaay o fiiroowo, ɗum ginnaaji man on waɗi dabareeji muuɗum. Won haa aaya ka Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala wanginani yimɓe kadi. To kanjum to a tokki defte fiiri man ɗo, a tawan maana ɓe wi'a ma haatumere Annabi Suleymaanu, ko ɓe wi'a ma layaaru Annabi Suleymaanu, ko ɓe wi'a ma sawru Annabi Muusa, ko nanndi e muuɗum. A tawa maana binndiji a fotaay a hefta sam, ɓe waɗa fiiniji, ko ɓe waɗa lambaaji non non tan, lamba gootel, lamba ɗiɗi, lamba tati, ko nanndi e muuɗum. Ɓe ta'a maana kapkareeni, ɓe loowa binndi nder ton, ɓe loowa, ɓe loowa, ɓe tagga, goɗɗo tagga layaaru, waɗa haa hoore tasbirgol. Goɗɗo bo tagga layaaru man ɗo jooɗa, to wari huuwango diida haatumere man ni, wara deppita nder maare, jooɗa hoosa talboore wonnde talba. To talbi, talbi bo sey ƴoona innde malaa'ika'en Allah masalan. Ya Jibrilu, ya Jibrilu, ya Jibrilu, ya Mika'ilu, ya Mika'ilu, ya Mika'ilu, ya Israfil, ya Israfil, ya Israfil, ya Muhammadu. Sey wi'a ya Muhammadu. Timminira banni. To, ɗo man ɗo, ɗum man ɗum dagataako haa diina Islam. En mbiino en ndaaran ɗum dagoto na ɗum dagataako. Awwalan kam, dagoto anndugo ɗum, janngugo ɗum, huutinirgo ɗum na? To ɗo man ɗo ɗum dagataako be hujja aaya kaaɗo. Allah ceniiɗo ɓaŋgiiɗo wi'i en: "Wa ma kafara Sulaymanu walakinna shayatina kafaru yu'allimuna an-nasa sihra." Annabi Sulaymanu naa ɗum keefeero, sakko ma o janngina yimɓe siiri. Ɗum seyɗanji mooɗon man ni laati keefeeri, ngam ɗi ɗon janngina yimɓe siiri. Aaya kaaɗo sappi en, maana siiri ɗum keeferaaku. Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam o wi'i en, o wi'i haddi siiroowo ɗo, ɗum soppa daande maako, soppa daande maako be kaafahi. O wi'i haddi siiroowo, ɗum soppa daande maako be kaafahi. Hafsa, debbo Annabiijo sallallahu alayhi wa sallama, o ɗonno mari korgel maako ngel ɗo waɗa siiri, ɓe mbari ngel kiita, ɓe hiiti ngel kiita mbareeki, ɓe mbari ngel. To ɗo ɗo hollata en maana siiri man ɗo, ɗum laati ɗum karam, ɗum haram. Maana dagataako, en faami. Haa hadiiseeji Annabiijo sallallahu, hadiise on en janngi, hadiiseeji ɗiɗi ɗi en janngi, be aaya kaaɗo. To en lorti haa moodiɓɓe meeɗen fiqhu Malikiya, maana fiqhu mo en janngata ɗo, haa deftere Muktasarul Khalil, wolwi haala maana baabuwol ridda. O wi ko wiyetee ridda ɗo, keeferaaku julɗo. Julɗo o ɗon juula, o ɗon suuma ni, sey o warta o keefeero. Kanjum wiyetee ridda. Nden haa maana o wolwi haala ridda man ɗo, o wi wa ka sahiri. Bano siiroowo fukkiti, wurti diina Islam, o ɓooyma anndi. Wa ka sahiri. Nden o wi, wal mashhuru annahu kaz zindiqi yuqtalu walaw taaba. O wi konngol cahiingol kam, siiroowo ɗo ɗon bano zindiqu ni. Woodi mo ɓe wiyata zindiqu, suuɗa keeferaaku, wanngina diina Islam, banni siiroowo bo wa'i. O ɗon bano zindiq, ɓe wi yuqtalu walaw taaba. O mbare ko o tuubi. Banni sariya Islam mbari mo, ko o tuubi. Ɗo ɗo en heɓi maana haa defte meeɗen fiqhu Malikiya. To wolwi haala man, haa Muktasarul Khalil man, o wolwi haa Siraju Salik, o wolwi haa Ibnu Askar, ko nanndi e muuɗum. Haa o waddi haala siiroowo man, haa baabuwol ridda. Ko wiyetee ridda bo keeferaaku julɗo, en lorta haa maajum en laara. Wiyata maana goɗɗo to ɗo jogi kalimatu shahada, la ilaha illallah, o wurtata ɗo haala meere. Maana goɗɗo ɗo jogi kalimawol man bo, to o waɗi ko wurtinta mo diina Islaama ni o wurti. Sinaa ko to o lori nder diina man bo, o wiyataake o julɗo ko en haada o. Naam. En faami ɗum man ɗo ɗum dagataako haa pottal moodiɓɓe, haa maana Alqur'an, haa hadis Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Naam. E noy, masalan, huugo kam, janngugo ɗum wooɗay, huugo ɗum wooɗay, e huuwaneego bo. E to a be haaje siiri man ɗo, a yaha haa moodibbo siiroowo, siirane, mallumjo siiroowo, o huuwane bo, ɗo bo dagoto na? Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam o wi: "Man ata kahinan fa saddaqahu bima yaqul, faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam." Annabiijo wi sallallahu alayhi wa sallam, ko moy yahani siiroowo, guudeejo, gooŋɗini mo haa ko o wi'ata, haqiiqa hufrani ko jippinaa dow Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. O wurti diina, o hufrani deftere Alqur'an. To ɓii Aadamaajo o yahi haa siiroowo, fiyanam, maana huuwanam, ko maana fiyanam, laaranam yaakeeji am, o hufrani Alqur'an kam, o wurti diina Islam yaake man. To o lori, sey o silma, o yiiwa, o nasta, o fuɗɗita diina Islam maako o kesum pul. Naam. Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam o wi: "Man ata arrafa," darnoowo, to goɗɗo yahi haa darnoowo, ɗo man bo o wi fa saddaqahu bima yaqulu man, o wi faqad kafara bima unzila ala Muhammadin haa jotta. Goɗɗo hufrani ko jippinaa dow Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Ɗo man en faami haa ɗo bo yahgo haa buudeejo ngam gooŋɗina mo ko o wi'i tan. To ɓii Aadamaajo yahi, gooŋɗini mo haa ko o wi'ata man ɗo, malla daga yahi man ma ɗon haɓɓi haa nder ɓernde mum ko o wi'ata man ɗo, ɗum goonga. O wurti diina Islaama, derɗiraaɓe juulɓe. O wurti diina Islam. To o wari maayugo ni, Allah duŋantaa mo o lafza kalimatu shahada. To o wurti ɗo, kanko o anndaa. O ɗon waɗi kufru maako tan. Allah ceniiɗo ɓaŋgiiɗo nangan mo to o wari maana maayugo, haa ton Allah nangata mo. To o wari kam lafza kalimatu shahada o waawataa. Ni Annabiijo sallallahu alaihi wa sallam wi'i. Naam. To dako to masalan, naam, ɗo kam to goɗɗo gooŋɗini mo. E noy to goɗɗo gooŋɗinaay mo bo, nani o siiroowo huwoowo kam. Amma wi accu mi yaha mi laara ko o wi'ata ɗo, no ɗum wa'i kam, ɗum goonga na, ɗum fewre yimɓe wi'ata, wayne ɗo waawi haala, masalan, fiyugo lesdi, o waawi waɗugo kaza wa kaza, masalan, ɗo bo to o yahi noy kiita maako? Annabiijo sallallahu alaihi wa sallam wi, to goɗɗo o yahani buudeejo man, dow naa o gooŋɗini ko buudeejo man watta, lam tuqbal lahu salatun 40 yawma. Annabiijo wi sallallahu alaihi wa sallam, juulde, Allah ceniiɗo jaɓataa juulde maako nyalɗe 40. Nyalɗe 40 Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala jaɓataa maana juulde maako. Ni Annabiijo sallallahu alaihi wa sallam wi. To derɗiraaɓe juulɓe, to huunde wi'aama masalan, ɗo, enen wolwana, naa ɗum yimɓe feere wolwana. To ɓii Aadamaajo o laatino, o ɗonno yaha buudeejo man, o ɗonno yaha ɓe piyana o ɓe laara, na'i maako yotti Duwala jam na, o yahan ɓe piyana o ɓe laara, masalan, jahaangal maako ngal Dagissa walla ko ngal Sa'iida wa. O yahan mallumjo, masalan, fiyooɓe jeke, piyana mo jeke, laara ko nanndi e muuɗum, laarana mo yaakeeji maako boɗɗum na wooɗay, haajeeji maako goɗɗi, o annda o wurtino diina Islam. Daga hannde o lora nder diina Islam on. Daga hannde o nani ko maana boliiɗe Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala, e boliiɗe Annabiijo sallallahu alaihi wa sallam, o lora haa diina Islam. Naam. E ɗo kam huugo kuuɗe kalluɗe en mbi wooɗay. E noy waɗugo sulhu hakkunde yimɓe bo? O luuri be debbo maako, a huwanan mo maana charme, a charmanan mo debbo man, haa debbo man wartana mo, masalan. E ko bo o yiɗi te'ugo debbo, debbo yiɗaa mo, o yaha mallum huwana mo, maana charmana mo debbo man, debbo bo waylita, mallum waylita hakkilo debbo bo, warta ɗo yiɗi mo. E ko masalan o luuri be jagorɗo mai gida maako, patron maako, yaha huwani, o yaara innde patron maako ko innde daada mum, haa mallum huwa patron bo haa waylita yiɗa mo, yiɗaano o waylita yiɗa mo. Ɗo bo noy? Maana ɗum dagoto na, ɗo kam nde naa ɗum kalluɗum o nufi. Naam. Annabiijo sallallahu alaihi wa sallam wi, haa nder hadiiseeji maako o wi, inna ruqa wat tama'ima wat tiwala. Tiwala ɗo ɗum charme. Maana charme ko tahbibu rajuli ila imra'atihi, ko tahbibul mar'ati ila zawj, ko nanndi e muuɗum. Maana waɗugo goɗɗo o yiɗa debbo maako, ko bo waɗugo debbo yiɗa gorum, ko bo waɗugo goɗɗo yiɗa goɗɗo feere yiɗaano mo sey waylita hakkilo. Annabiijo sallallahu alaihi wa sallam wi ɗum pat maajum ɗum en limti ɗo, shirkun billah. Ɗum hawtango Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Ɗum shirkun billah, hawtango Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. To goɗɗo o huwi, maana o waɗi ngam goɗɗo yiɗa, o sanji hakkilo goɗɗo. Ɗum siiri haa jotta ɗum kuugal siiri. To o waɗi non ɗo, o hawtani Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. O ɗo ni hadiisewol Annabiijo sallallahu alaihi wa sallam wi. E noy masalan, ɓilugo non non ɓila, hoosa jekeeji man ɓila haa daande ngam reena ɗemɗe ɓe wi'ata ɗum masalan. Ɓe ɗo ɓila jeke haa daande ngam maana goɗɗo acca, maana ngam ɗemɗe ɓe wi'ata ɗum. Way to ɗemɗe man ngari ma, ɗe nasta nder jeke man. Ngel caatungel ni bo mi anndaa no ɗemɗe man nastirta nder maagel. E non man ɗo, Annabiijo sallallahu alaihi wa sallam wi, o wi'ata yo, man allaqa wad'atan fala wada'a Allah. To ɓii Aadamaajo o ɓili jeke ɗo, Allah taa halkina mo sam. Allah maana jogataa kalifa maako. Allah yofta mo, acca mo, maana wakkila mo haa hoore maako. Banni hadiisi Annabiijo sallallahu alaihi wa sallam wi. To en faami masalan yaakeeji siiri, yaakeeji charme, yaake buudeejo, ngam ɗum ɗo waɗa hujjaaji. Masalan, goɗɗo to ɗum kuugal maako ɗo, sey o wi'a ma, a, maana ɗum dagoto, yimɓe on anndaa ɗum. O wi'a ma goɗɗo on anndaa, kadi deerɗiraaɓe juulɓe. Huunde on nde Allah haɗi. Annabiijo sallallahu alaihi wa sallam haɗi. Moodiɓɓe pat fotti dow haɗugo ɗum. En wari en janngi, goɗɗo wi'a ma kay o anndaa, woodi gal ɗum janngirta. Walaa ngal ɗum jagirta ko misqala zarratin. Kuugal fiiri on ngal jagirta ɗo walaa kam ko ɗume. Hannde ɗum masalan jotta bo ɗum aaya haala fiiri man en janngata. Allah cenɗo wi, "Wa ma kafara Sulaymanu walakinna shayatina kafaru." E yaago haa masalan fiirooɓe man ko dagataako. Hujjorgo masalan bana deydey ko goɗɗo wiyata, woodi mo meeɗno wiigo, o wi na goɗɗo hoosi ɗereeji fiiri man sakkini, ɗereeji ɗi en bolwi haa ɗo, ɗi ɓe irino haa les korwal Annabi Suleyman ɗo, ɗi ɓe irti ɗum, masalan o huutinira jotta fu ɗon Manba'u Usuli Ramli. Usuli Ramli ɗo ɗon Manba'u deftere, Manba'u Usuli Ramli, Hafiya Njarendi, Adida, Kharija, Dakila, Bayada, Ummahatu, Hafidatu, ko nandi e muuɗum, a fiya, a fiya, a wurtina baytu kaza, baytu kaza, a hoosa baytu kaza, a yandina nder kaza, to suudu ndu jippi nder duuma, ndaa muskila mum, to suudu ndu on jippi nder ɗum, ndaa muskila mum. Ɗo man ɗo to goɗɗo o waɗi ɗo, maana o waalay nder diina, o waalay nder masalan diina Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Ɓii Aadamaajo waɗi non ni o wurti diina. Baɗoowo non man, fiyoowo lesdi man ɗo kanko man, o laati o wurtiiɗo nder diina Islam, goonɗinɗo o wurti diina man. E non man ɗo o wi, masalan, woodi no biinooɗo, goɗɗo o hoosi ɗereeji man seeki, sey hoyɗi Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam ɓocci ɗum. O fini, weeti fajiri, o tawi ɓocci haa ɓanndu maako, masalan. Ɓe ƴami mo noy, o wi na Annabiijo on haɗi halkugo ɗereeji fiiri man. Annabiijo wi taa o meeta halkugo ɗereeji man. Deerɗiraaɓe julɓe, Annabiijo rentina yimɓe, nden ɓocca goɗɗo nder koyɗol. O geeto, o jamo, o geeto, o rentina yimɓe. Nden goɗɗo wara haa zaman, masalan, jonta ɗo, nonnon nder koyɗol, Annabiijo ɓocca mo haala man, jinnawol wari ɓocci mo. O wurti diina mum, wari ɓocci mo, lorni mo nder diina mum. Jinnaaji kam ɗo fiya yimɓe. En ɗo yi'a ɗum, boɗɗum min ɗo yi'a ɗum, ɗo kam haa ɗo ka pat yimɓe ɗo seedi. Wonɓe haa ɗo ɗuuɗɓe ɗo seedi be gite mum. Min ɗo dari, jinnawol ɗo fiya goɗɗo, ɓoccol man ɗo waala, ko fiya, jaw, ɓanndu ɗo waala. Fiya on, yimɓe ɗo laara, o wi'a, "Sotte, ngol fiya ɗo." Min ɗo dari laara, min annda. Jinnawol ɗo fiya mo, min ɗo dari yi'a, ɗo kam min seedi, min ɗo laara. Amma Annabiijo sallallahu alayhi wa sallama toonyataa goɗɗo o fiya ɗum haa yotta banni. O wi non fu, naqqisi daraja Annabiijo sallallahu alayhi wa sallama. Maana doole maako o tuuba, to o tuubay ɗo, haani yimɓe wurta saani maako. To goɗɗo wi banni ɗo, sey tuuba, lorta haa o hokkita Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam daraja muuɗum. To naa non bo, maana yimɓe wurta saani maako haa daawo. Allah ceniiɗo ɓaŋiiɗo wi, maana, "Wa ma kafara Sulaymanu, yaani bi sihri." Annabi Suleymaanu o hufraay bee nanta huuwgo kuugal siiri. Wa lam ya'mal bihi, o huuwayno ma sakko o hufra. O huuwray, o siiraay, o huuway kuugal siiri man ma acci o hufra. Wa fihi tanzihun, ay tanzihu Suleymaana ani sihr. Wari her aaya ka ɗo, maana dayitingo Annabi Suleymaanu alayhi salatu wassalamu haa siiri. Wa dhalika, o wi, anna al-yahuda ankaru nubuwwata Suleymaana. Yahuudu'en man ɓe jankirino annabaaku Annabi Suleymaanu. Wa qalu innama hasala lahu hadha al-mulku wa sukhirat al-jinnu wal insu lahu bi sababi sihri. O wi maana laamu ngu Annabi Suleymaanu sallallahu alayhi wa sallam ɗo, be nanta eltugo maako ginnaaji be yimɓe fuu ɗo, be sababu siiri man. Nden wa qila, woɓɓe bo wi, inna saharata min al-yahudi za'amu annahum akhadhu sihra an Sulaymana. Woɓɓe bo wi siirooɓe Yahuudu'en man ɗo ɓe aaji wiigo ɓe hoosi siiri man ɗo haa Annabi Suleymaanu alayhi salatu wassalam. To a laari defte man ɗo a tawan masalan, bana accu Manba'u Usuli Ramli, woodi wonde bo wiyete Manba'u Usuli Hikmat. Ɓe pewani annabo'en Allah masin haa. Pewani Annabi Suleymaanu haa ton masin. Deftere man julɓe waɗi ɓe tawa. Amma to a yi'i gimɗi haa ton man ɗo, a wi'ataa julɗo waɗa. Bi nuri jalalin baziqin wa sharafin bi hudusi barhutin bihi zulmatun jalal. Banni bir hatif kariru ko nandi e muuɗum. Banni man ɓe bindi on kalimaaji on ɗi walaa nder Arabiya, walaa nder ko ɗume. Kanji man ɗo ɓe hoosi ɗi ɓe lenciti annabo'en Allah. Maana ɓe wi'a ɗum Annabi Dawuda, haa Annabi Idrisa, haa Annabi Suleyman ko nandi e muuɗum. Haa ɓe wi masalan, Jibril on o hokki dungani Annabi Dawuda huutinira ɗum. Pat ɗum pewe tan ɓe pewana annabo'en Allah. Naam. O wi, wa qila, fatabarra'ahu Allahu ta'ala min dhalika. Allah ceniiɗo ɓaŋiiɗo softini Annabi Suleymaanu min dhalika, iwgo e siiri. Wa qila, woɓɓe bo wi, inna ba'da ahbari yahudi qala, ala ta'jabuna min Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, yaz'umu anna Sulaymana kana nabiyyan wa ma kana illa sahira. O wi maana woɓɓe moodiɓɓe Yahuudu on ɓe ɗo wi'a, on kayɗintaako yaake Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam na, Annabiijo Muhammad na. O ɗo wi'a, Annabi Suleymaanu ɗo ɗum annaboojo. O ɗon wi'a Suleyman ɗum annabojo. Suleyman kam naa fiiroowo no na? Ɗon Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala jippini: "Wa ma kafara Suleyman." Yani anna Sulaymana kawnahu, ay anna Sulaymana kawnuhu nabiyyan yunafi kawnahu sahiran, ay sahiran kafira. Laatugo annabi Suleyman alayhi salatu wassalam o annabojo ɗo, he'i maana riiwi ko o laata o fiiroowo keefeero. Summa bayyana ta'ala anna alladhi barra'ahu minhu lahiqun bi ghayrihi. O wi Allah tiriɗo wangini ko softini annabi Suleyman ɗo na, maana ɗon haa woɓɓe kam. Maana naa yimɓe pat ɗon fiirata. Annabi Suleyman kam fiirata, amma woɓɓe ɗon fiirooɓe. Kanjum o wi: "Walakinna shayatina kafaru." Yani anna alladhina ittakhadhu sihra li anfusihim hum alladhina kafaru. O wi maana shayatina ɗo seyɗanu'en yimɓe, ɓiɓɓe Adama. Maana goɗɗo tuufa siiri, a lorna ɗum haa siiri man. A wi'a mo jagoto. Goɗɗo maana en kawte en huwe wayne. On hawta on senda kuuɗe, on talfa goɗɗo, on huwa ɗum. Allah torru mo bano torri mo, torri Aadinko'en. Allah jippini yangada dow maako bano jippini dow maana yimɓe annabi Nuhu. Allahumma anzil alayhim kaza wa kaza. Jannga suuraaji goɗɗi, diida ka sumeede, hoosa iyam, winda innde Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala, motta tabbat yada abi lahabin waata nder iyam go, maana hoosa kaa'e, hirsa mbeewa ɓaleewa, hoosa yiite, huɓɓa nge, maana hoosa kaa'e, ta'a kusel mbeewa go, senda ɗum pat maajum, hoosa kaa'e go, mocca hayre fuu sakkina nder yiite, mocca hayre sakkina nder yiite, ɓaawo hoosa iyam ɗam taƴino haa, maana haa ndabbawa nga goɗɗo hirsiraayno be innde Jawmiraawo ɓaŋiiɗo. Hoosa iyam man ɗo wara rufa nder yiite, jooɗa maana ɗo jaɓa maayiki goɗɗo mo maayaay. Wayne ase wayne maayi ɗo, Allah yaafu. Ase wayne maayi ɗo, Allah yaafu. Ɗo man ɗo ɗum kufru, deerɗiraaɓe julɓe. Allah on en hiilata na? En yiɗi Allah hoosa yonki maako ngam wi'ude Allah hoosi yonki maako tan. Walla a ɗon hiila Allah daga Allah mbaraay mo, a wi'a o maayi. A wara a jooɗa, a jaɓa maayiki maako, ɗum man ɗo ɗum dagataako. Mo waɗi non fuu o keefeero. To on sendi kuuɗe, on ɗon siira goɗɗo bo, on huufi, on wurti diina Islaama. Maana to a tabitini goɗɗo ɗo waɗa banni ɗo, maana sey a daaya mo, ko o hirsi fuu nyaamataako. Maana dagataako nyaamugo huunde nde o hirsi. Hada huwa. Naam. Allah tiriɗo banni ɗo wi maana ɗum kamɓe maana wiyete maana jinnaaji ɓiɓɓe Adama, maana seyɗaanu en insu. Allah tiriɗo wangini sababu keeferaaku maɓɓe man bo. O wi ko wiyete sababu keeferaaku maɓɓe kamɓe man bo: "Yu'allimuna an-nasa as-sihra wa yatrukuna kitaba rabbil alamina." Ɓe ɗon janngina yimɓe siiri, ɓe acca deftere Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Yani ma kutiba lahu, ma kataba lahu shayatinu. Ko seyɗanji windani ɓe ɗo, kanjum man ɓe anndinta yimɓe, min kutubi sihri, ko e defte siiri. Defte man ɗe ɗon, maana Jawahirul Lammaati, maana Al Awfahu, maana defte man ɗon, ko nanndi e muuɗum ɗe ɗuuɗɗe masin. Kanje Tuufil Jawhari, haa ton Tuufil Jawhari ɗo huunde hulniinde, hayɗiniinde, maana a numata julɗo Allah windan, maana deftere banni. O windi haa ton ɗo, goɗɗo huwan kuugal feere, jinnawol seyɗanwol wara siraran, o ndeenida be maagol, nden ngol hokka mo halagaare ɓe kuuda. O windi haa ton, maana du'aare ɗon, du'aare, maana du'a'u Sahyun ko wiyata nde. Du'a'u Sahyun ɗo, maana nde fuɗɗiri be innde Allah o fuɗɗiri. Amma ragare man ɗo innde Annabiijo kam walaa ton. Nden ragare man ɗo, ad'uka ya Sahyunu tahdiru jalsati. Haa o timmininta ton man ɗo, wa taqdi hajati. Kufru ɗon haa ton. Jooni ma an Sahyun, Sahyun ɗo ɗum ginnawol Yahudu on. Nden o windi haa deftere maako du'a'u Sahyun fay. Nden o wi ad'uka ya Sahyun. Bada'tu bi bismillahi awwala da'wati, al-qahiril ma'budi wa huwa wasilati. Ad'uka ya Sahyun tahdiru jalsati bi jalali rahmani wa taqdi hajati. Wa taqdi hajati. Sahyun bo on ginnawol Yahuduwol, konneewol julɓe bo, kanngol warata humta haaje maako. To a yii ko o windi ton ɗo hulni haa ɓuri sembe. Goɗɗo hoosa iyam hayla windira tongere, windira aya Alqur'an, malla hoosa iyam feppere mum winda, ko nanndi e muɗum, deerɗiraaɓe julɓe. Ko goɗɗo o ginna haa ɗum, o anndaa ɗo ɗum kufru na? Shehu Usmanu windino haa deftere maako Nurul Albab, o wiino: ومنهم من يزعم أعمال الإسلام وهو مع ذلك يكتب آيات القرآنية بالدماء، فهذا أيضا كافر لا تجري عليه أحكام الإسلام. O wi ɗon nder yimɓe, maana aajan kuugal Islam o julɗo, amma be ɗon ɗo ayaaji Allah hoosa o windira be iyam, o ɗo o keefeero, kiita Islam doggata dow maako. Ni o ɗo maana o Shehu Usman wi, deerɗiraaɓe en pinana ɗum, ɗum wooɗaay, ko goɗɗo ɗo waɗa ɗum ko daaya. Maana huunde on, ko a yii nde nafete, to nde nafete haa duniya, nde nafataa ma laakira ɗo, Ndikka a daaya nde. Nde wooɗaay. Huunde on nde nafete haa duniya, nde nafataa ma laakira, nafataa ma. Bana jotta ni goɗɗo maayan, sendira be yonkiyel ɗo. To ɓii Aadamaajo o maayi ɗo ni masiibo nasti. Maana masiibo jali, deerɗiraaɓe julɓe. Ni Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala on. Ayi o wi'i, wa qila yuhtamalu an yakuna yu'annibuna, yani al-yahud. O wi maana ɗum bi qawlihi wattaba'u. O wi maana, woɓɓe bo wi, maana ɗo waɗa ihtimal. Wi'an ɓe, ɓe Allah wi yu'allimuna an-nasa sihra ɗo, ɗum Yahudu en. Jotta ko Yahudu man huwata haa duniya ɗo pat ɗum siiri. Maana siiri, ɓe ɗaɓɓita mawɓe mawɓe en, lamlamɓe duniya ɗo, ɓe ƴewna ɗum haa maɓɓe, ɓe nyamna ɗum, maana siiri man ɗo. Sey a tawa kala ko Yahudu wi pat, o ɗo waali. Ɗo man ɗo, ɗum siiri man ɓe kuwan, ɓe kuwa maana kuuɗe nyamduuji maɓɓe man ɗo daga haa usineji, ɓe waɗa nyamdu man, ɓe waɗa siiri man nder ton. To ɓii Aadamaajo nyaami, maana sey ko Yahudu yiɗi. To ɓii Aadama nyaami, sey ko Yahudu yiɗi. To masalan, bana haa men bo ceede tan ɓe yerɓanta yimɓe. A tawa ɓe estira yimɓe be ceede, ɓe hokka yimɓe ceede ɗuuɗɗe masin. A tawa sey ko ɓe ngiɗi goɗɗo watta. Ɓe wi'a ma accu waɗugo ni, accu, taa accu juulugo kam. Amma ndaa accu waɗugo ni, accu waɗugo ni bana waaju. Ɓe wi'a ma accu ƴewnugo yimɓe her laawol Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Ko nandi e muuɗum ɗo man ɗo ɓe esta yimɓe seeɗa seeɗa be istidraj, naa kamɓe man Yahudu man waddante. Ɓe ɗaɓɓitan goɗɗo julɗo mo a numata ɗum julɗo, kanko waddante huunde man. Nden wi'a ma accu waɗugo banni, fitina meere, ko nandi e muuɗum, hakkilo ma sey jaɓa. Maana non ko ɓe ndokke ceede ɗuuɗɗe. A jaɓa ceede tan a waɗa nder jiiba ma, a nasta waɗugo, maana a ɗo walti tan an kam jooɗi, a waɗata deydey ko Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala yiɗi. O pat maajum ɗon nder siiriji Yahudu. Ay wa summiya sihru sihran li khafa'i sababihi. O wi ko waɗi siiri innaama siiri ɗo, ngam sababu man ɗon wirni ɗum, wirnugo wiyete siiri. Maana goɗɗo o jooɗa haa saare o huwa huunde, nde wara nde nange. O jooɗa o huwa huunde, nde wara nde nange. Siiri ɗon, maana ɗum tabiti ɗum haa Qur'an be haa sunna fu. Nonnon bo siiri man bo ɗon nanga yimɓe man, ban no ɓe wi'i. Allah ceniiɗo wi'i, yu'allimuna an-nasa sihra ɗo, haa ragare aaya man ɗon en jangata. Allah wi, fa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi. Maana ɓe ɗon janga ko ɓe sendirta hakkunde goɗɗo be teeɗiraawo muuɗum, debbo be gorko ko gorko be debbo. Siiri man en ɗon wi'a ɗum karfa. Allah ceniiɗo wolwi ɗum, maana ɗum ɗon. Hadiiseeji bo holli en ɗum ɗon, maana yiigo men, giɗɗe meeɗen bo tabitin ɗum, en ɗon yi'a ɗum ɗon man. Masalan, ɓe siira goɗɗo, goɗɗo huunde maako timma, maana ɓe siira goɗɗo, o sendira be njamu maako, ɓe siira goɗɗo, o maaya sam, ɓe mbara mo, ko nandi e muuɗum ɗon ɗuuɗi masin, ɗuuɗi heewi. E siirooɓe ɗon maaya ɗo wolwana en, en ɗon nana. Goɗɗo to wari maayugo siiroowo ɗo, o ɗon lorna masalan. Mi huwi wayne, ndaa min mi huwi wayne, goɗɗo meeɗi no ɗon no maaya, o wi'ata o tindini yimɓe feere ɗiɗo haa ɗo. O wi gooto tammi marnoɗo dala seeɗa. O wi o ɗo o tammi sey to ɓe torani mo haa juulurde nden o maaya. Seede non man waɗi. O wi o bo sey to hooti ladde. On man bo sey nde hooti ladde man, o maayi kanko ma. O lorni haala siiri man ko ɗuuɗi. Masalan, ko nandi e muuɗum, siirooɓe ɗo wolwa. Nde a tawɗo ɗum wolwi haa nder kam ɗum man ɗo ɗuuɗɓe wolwi, goɗɗo to wari maayugo ni wi'a ma ndaa ka, ndaa ka, ndaa mi waɗanno, min huwi wayne, min siiri wayne, min waɗi wayne ni, min sendiri wayne be debbo mum, min sendiri wayne be jawdi mum, min waadi wayne be accident, min waɗi ni ni. Ɗum pat maajum ɗum ɗo waɗa. Amma kadi ɗum sottata haa umro, haa duŋayeere Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Ɗum sottata haa hoddiroore Allah ceniiɗo min wi'go. Maana ɗum sottata. Allah ceniiɗo to a yii ɓe ɗo waɗa huunde man, ɗo accida ɓe, jujjida ɓe be maajum. Waɗana ɓe deydey no ɓe ngiɗi man. Ngam Allah ceniiɗo nanga ɓe haa yeeso. To goɗɗo maati alaama siiri man ɗo, o tawata o wi'a wayne siiri yam. E ngam a hoyni goɗɗo ɗo huwe bo, hollata naa kanko, fotay, foti wona naa kanko siirete. Malla bo foti wona o siiraay ma man masal. A hoyna goɗɗo, o ɗo dari, a wi'a kay wayne ɗo fuɗɗi hoynugo mo, o ɗo jogi balngol tokka mi, o nandi e muuɗum. Ɗo bo naa kanjum, kanjum ka wala. E to a seki siiri ɗon haa ma bo, a ɗaɓɓita dabareeji tan. Masalan, a itta haako jaaɓe, a hoosa haako jaaɓe man ɗo, a tappa ɗum be ka'e ko a una ɗum haa unordu, a janga, a hoosa ndiyam ɗuuɗɗam, a janga suurawol Diido, a janga Qul huwa, Falaqi, Naasi, to a yiɗi a ɓesda be Wattaba'u, aaya ka en jangata jotta. A janga Wattaba'u man ɗo, a mocca nder ndiyam man ɗo, a yara ɗam, a yiiwa. To yiɗi bo a mocca Diido 70, a janga Qul huwa, Falaqi, Naasi. Suuraaji man ɗo nde ɓe siirino annabiijo meeɗen sallallahu alayhi wa sallama, waɗi Allah acci siiri man meemi mo, ngam holla en kuuje ɗiɗi, holla en siiri ɗo ɗon, e holla en bo annabiijo sallallahu alayhi wa sallama o goɗɗo. Maana kanjum on Allah acci siiri man meemi mo. Nde meemi mo ɗo, o wi kanko, o wi o ɗo waɗi ba koyɗol ni, sey o wi malaa'ika'en ɗiɗo wari. Sey ɓe wi'ata, noy yaake o ɗo? Ɓe wi o ɗo o siiraaɗo ay. Sey malaa'ika'en o jangi suurawol Falaqi be Naasi. Mu'awwizatayni ɓe wi'ata ɗi. Nde ni o jangi ni, sey maana siiri go sotti acci annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Siiroowo siiri mo, saawi siiri man ɗo, haɓɓi ɗum, yahi sakkini haa nder wawru, wawru ɗon haa Madina man. Wawru man ɗo, ɓe wi wa ka'annama nukha'atu hinna. Ndiyam wawru man no laati ban to a ɓiɗɗi ndiyam lalle, lalle ɗo ndiyam man kam hooli coy. Nonnon maana ko tiiri man ɓe memi Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Goɗɗo bo tiiri waɗi ba ɓii Aadama ɗo ni o resi. To o tufi ɗo, sey Annabiijo maata haa ɓanndu o. To o tufi maata haa ɓanndu o. Ɗo fu Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala holli en nonnon ɗo goɗɗo. Debbo ɗon Yahuduujo waɗi tiiri man haa kusel mbaala. O hokki Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam nyaami, hokki ngel. Kusel man wi'ata mo, Annabiijo, min na tiiri ɗon haa. O wi'a, a tiiri battiɗinta sey bee duŋaye Allah. O mukki, Jibrilu wari tappi daande maako, tiiri kusel man ngel lori o tuuti ngel. Amma nde o wari maayugo ɗo, o wi o ɗo maata batte tiiri man. Nde batte o fiyal, masalan, jinnere balɗe me nangi mo ɗo, o maati alaama batte tiiri man haa ɓaawo maako, o wi o ɗo nana, o seeda o ɗo tinka ɗum debbo maako, Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Nonnon siiroowo ka pat banni man ummitirte, ɓe Fatimatu Yahuduujo man, o siirino Annabiijo, ɓe siiroowo Labiidu ɗon, Labiidu ɗon Asam, ko nandi e maɓɓe. Mocca kuuje, naffasaati fil uqad, ko nandi e maɓɓe. Ɓe ummitirte ɓe yeeso Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Naam. Fala yaf'alu illa fi khufiya. Ɗum waɗataa, siiri battiɗintaa sey bee cuuɗiiɗum. A yi'ataa ginnawol wari ɗo naste, a yi'ataa baatal ko baatal e fiɗata yimɓe ɗo. A jooɗa a yi'ataa baatal man sam. A jooɗa ni a yi'ataa baatal, sey a nana baatal nasti ɓanndu ma tan. To a yahi nyawndugo, o wi'a ma ɓe fiɗi ma baatal. To o meemi o itta, masalan, to o wi'a ma ɓe fiɗi ma, to a meemi, o waɗani ma lekki bo a tawa baatal man itti. Malla to a janngi ayaate, woodi mo ɓe fiɗino baatal man, goɗɗo ɗo jannga ayaate sey baatal, o ɗo woya, o wi ɓanndu maako woodi ko nantama baatal, lottugo mo sey ɗum yi baatal man ngal muti, ngal yani haa leddi tan. To baatal ɓe ɗo fiɗa yimɓe, amma ɗuuɗay ngal ɗo masala. Ɓe ɗo wi'a baatal man sugaru kanjum bo. To ɓii Aadamaajo o janngi ayaaje ɗe en mbiɗo, malla o janngi azkaru sabahi wal masa, ko nandi e muuɗum, siiri man battiɗinta. Malla o janngi la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, malla 100 ɓaawo juuli subaha, ɗo bo siiri man siiroowo to a yiɗi, a cuuta cuuɗe haa gite maako, to o wi ma o siirete ɗo, a mofta cuuɗe a cuuta mo, ko ko waawata waɗugo ma. Naam. Wa qila, o wi maana sihr al izala. O wi maana sihri ɗo al izalatu. Ko wiyete maana sihri ɗo sottingo huunde. Wa sarfu shay'i an wajhihi, waylitirgo huunde acca haa yaake maare. Naam. Waylitirgo huunde acca yaake maare. Kanjum wiyete maana sihir. Taqulu al arabu ma saharaka an kaza, ay ma sarafaka an. Arab ɓe ɗo wi'a ko wayliti ma huunde, ɓe ɗo wi'a, ɓe ɗo huutinira kalima sahara man haa waylitirgo. Naam, naam. Fa ka'anna sahira lamma ra'a al batila fi surati al haqqi, fa ka'anna sahira, o wi nde siiroowo man o laari kalluɗum maako, fewre maako o huwata ɗo, o laari ɗum haa suura goonga. Maana na o soñi yam mi waatitan ko mi ittan mone. Faqad sahara shay'a, o firliti huunde an wajhihi. Hada asluhu min haythu lughatu, haa luga kam, asli luga kam. Wa amma haqiqatuhu faqad qila innahu ibaratun an at-tamwihi wa at-takhyil. O wi maana ko haa luga kam, haa maana haa haqiqa kam, ibara man ɗo maana man an at-tamwihi, waylitirgo suura, suura maana waylita sanja huunde, wa at-takhyili, waɗgo hirgooji, hirɗingo, maana en ɗon ngi'a ɗum haa maana dodo en. Alaji dodo wara o hirsa goɗɗo, o wurtina teteki maako ko haa lesdi. A ɗon yi'a, malla o ta'a daande, a yi'a daande ɗo jooɗi haa to ɓanndu ɗon haa o ɗon o wi'a ɓanndu man lora, lora ko. Maana en ɗon yi'a ɗum ko yimɓe ɓe wi'anno alaji dodo ɗo. Ko ngam jotta kuuɗe maɓɓe man famɗiti, siiriji maɓɓe man famɗiti, ɗum acciti waɗugo mo. Wa madhabu ahli sunnati anna lahu wujudan. O wi mazhaba moodiɓɓe sunna kam, ɓe wi siiri ɗo ɗon. Aw haqiqatan, malla siiri ɗo mari haqiqa. Wal amalu bihi, huutinirgo siiri man bo kufrun, ɗum keeferaaku. O ka banni moodiɓɓe sunna. Wa dhalika idha i'taqada anna al-kawakiba hiya al-mu'assara, ay hiya al-mu'assira. Wa dhalika, o wi ko watta ɓii Aadamaajo hufra man ɗo, to o aaƴi wiigo koode ɗe o rewata man ɗo, kanje man battiɗinta haa siiri man. Maana Allah je ɓe wi'ata, to a nan ɓe wi ma Allah ɗo, naa ɗum Allah. To a nan ɓe ɗo wi'a ma Rahmanu ko moy moy ɗo, naa ɗum Allah kam ɓe ɗownata. Ɓe wi'a ma ya Allahu, ya Rahmanu, ya Rahimu, ya Maliku, ya Quddusu, ya Jamjaru, ya Shukubatu, bi haqqi wahdataka. Hesiya, hesiya. To kanjum man ɗo ɓe wi'a ma ilahu qamar, ilahu kawkab, ilahu shams, ilahu es, ko nandi e mum. Ɓe wi'a ma Allah lewru, Allah koode, Allah leɗɗe, ko nandi e mum. Kadi Allahji man ɗo ɗi ɗuuɗi ɗi. To a tiimi defte maɓɓe ɗo ni a tawan. Ɓe wi'a ma to horre yani haa nokkuure kaza, Allah kaza woni, maana kaza, nde dagi saare, nde sa'i daare, ko nandi e mum. Ɗo man ɗo ɗum dagataako, kanjum alaa moodiɓɓe sunna ka wi. To o aaƴi non man, o haɓɓi haa nder ɓernde maako, nden kam maana o hufri. Wa ruwiya, ko wa ruwiya ani Shafi'i, Fillaama ko jama Imam Shafi'i, ɗum moodibboojo. Maana o wi, naam, qala, annahu qala, as-sihru yuhayyitu wa yumridu. O wi siiri ɗo ɗon hirɗina. Yaake feere a ɗo dari a yi'a huunde nde ɗon tabiti ma, a yi'a nde ɗon dimba ni. Huunde dimboore bo a yi'a nde ɗon tabiti ni. Yaake feere a nasta nder suudu ma, a yi'a nde ɗon yiila ni. Maana siiri man ɗo waɗa banni. Malla a ɗo dilla a maata ba giilol ni, ase giilol man walaa. Ɗum lesdi tan ɗo yiile ni ɗum. Pat maajum ɗum hirgo siiri. To a waɗi, maana a janngi ko kursi ni, sey a tawa ɗum itti. O wi wa yumridu, ɗon nyawna ɓii Aadama bo, o bo en ndaari en faami. O ɗon nyawa, jiija, kosngal maako jiija, ko nanndi e muuɗum, ko o jiija, ko o wuma, be maana kuuɗe siiri man. Wa qad yaqtulu, o wi haqiiqa yaama ko siiri mbara ma, siiri ɗon mbara ɓe, siira ko haa ɓe mbara ma. Hatta o wi awjaba al-qisasa ala man qutila bihi. Ay, ala man qatala bihi. Imam Shafi o tabitini, o wajibini maana baatagal dow on mo mbardi goɗɗo be siiri. To o wi'i siiri, to o wi'i goɗɗo mbari ni, ɗum nanga o ɗum barta, to o wi'i ɗum be lam o mbari. Naam. Wa qila inna sihra maana yu'assiru fi qalbi al-a'yani, fa yaj'alu al-insana ala surati al-himari. O wi woɓɓe bo wi siiri ɗo ɗon battinina haa maana wayliti ɓalli fuu. Ko waɗa ɓii Aadamaajo o laata o waylita o warta maana wamnde, ko o waylita o warta maana wamnde bo sanja warta ɗum ɓoosaaru, ko nanndi e muuɗum. Ɗo bo en ɗo anndi, e woodi yimɓe ɓe mbi'atno gaylooji, maana yimɓe ɗon no waylita, yimɓe Aadama ɗon no waylita warta pobbi nyaama yimɓe. Ɗo bo en anndi ɗum. Ɗo kam ko en seedi en mbi'ata ɗum haa ɗo fuu ɗum ɗonno. Masalan, seeɗa e meeɗi ɓe fiya. Goɗɗo ɗon ɗo, maana, debbo, fulo debbo, o yilli ɓanngal, ɓangaaɗo ɗo, o laari haa ɓe nyukkinta ɓangaaɗo haa nder lunnguyel ni. O lori o wayliti be korndolle, hondorde. Maana hondorde ɗo ɓe hoosa suudu man ɓe waylitira. Ɓe softa ɗum nder ndiyam, ɗo waɗa be siiriiji man ɓe korɗe ɓe waɗa. Debbo ɗo waylita warta masalan ko. الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Deerɗiraaɓe juulɓe, hannde bo to Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala muyi, ɗo aayaaje ɗe dow muuɗum en dari no keenya en tokkitirta. En ɗon no wolwa ko laarani haala siiri. Kala ko sanjata gite ɓii Aadama waylita, maana goɗɗo laara ɗum, ɗum sanja al'aada huunde fuu, ɗo wi'e siiri masala. E ko sanjata hakkiilo goɗɗo, ɗo wi'e siiri ko nanndi e muuɗum. En mbolwino ko ɗuuɗi haa dow haala man. E haa jotta en ɗo jannga haa konngol Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala bi'ngol: "Yu'allimuna an-nasa as-sihra." Ɓe ɗon anndina yimɓe siiri. En mbolwino haa maana keenya, haa wayli siiro, waylita suura ɓii Aadama, o wartira ɗum huunde feere. En mbolwino saa'i dow maajum, goɗɗo ɗon no maaya, o wi woodi mo siiri o wartiri, maana mbaala nasti baali, woodi mo wi o siiri o wartiri ɗum collu bo fiiri nasti colli dilli. Naam. O wi: "Wa qad yatiru sahiru fil hawa'i." Yaama ɗuuɗi ko maana siiro o fiiran haa dow asama. O fiira on mbi'a woni haa dow o ɗo dilla. Maana non man ɗo lattataako goɗɗo Allah ceniiɗo, o ɗo ɓadotiri be Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Innama ɗum hilngooji non non jinnawol hollata ɓiɓɓe Aadama. E ɗo man ɗo, to en mbi goɗɗo waɗi non, en mbi'a o waɗoojo masala. To goɗɗo fiiri, o ɗon haa ɗo, o ɗon haa Maiganga, malla o ɗon haa ɗo, o ɗon Makka, sey en mbi'a o waɗoojo. Non man ɗo siirooɓe ɗo waɗa non, jinnawol bo ɗon maana tokka goɗɗo waɗa, tokka holla goɗɗo siiri jinnaaji siirooji man ɗon, shayaatinuuji goɗɗi. Goɗɗo ɗon no masala, moodibboojo, e kala nde weeti fuu, kanko nde subaha waɗi fuu, malaa'ika'en wara hoosa mo yaara mo Makka o juula. Nde subaha waɗi fuu, malaa'ika'en hoosa mo yaara mo Makka o juula. Yimɓe hokki mo haa juulirde, tun subaha moodibboojo ma ɓorni, amma subaha ka tun warata juulirde, e ko waɗi? Ɓe ɗaɓɓiti moodibboojo ɗon mawɗo ɓuranɗo mo haa nder wuro man, ɓe njahi ɓe tinkani ɗum haala maako. Minon kam ndaa moodibboojo ba oo ɗo, amma subaha ka sam o warata juulirde, ɗo kam sey on wolwana mo. Moodibbo wi a woodi, yahi tirmini haa maako. Wiyata mo kadi wayne ba no a daraja ma yotti haa Allah ɗo fuu ni, subaha kam fuu a warata juulirde, annabiijo bo ndaa ko wi'no. Juulde ɓurdunde teddugo haa dow naafikiijo ɗum juulde subaha be maana esayi. Nden subaha bo a warata. O wi moodibbo kay, min kana Allah ɗo yerɓana mi tum malaa'ika wara hoosa mi yaara Makka mi yaha mi juula tum subaha. Allahu akbar. Oɗo bo, moodibboojo bo holti acci mo. Faɓɓoy seeɗa, ɓe tinkani ɗum ɓe lori. Moodibbo bo wiyata mo wayne hakkudu ta seeɗan ɗo fijira ma. O wi kayya, bana yake hoosa mi yaara Makka, ndaa mo jooɗata Makka, o ɗo mi ɗo yi'a, ɗo tiiti suudu Kaaba. Nden a wi'a mi ginnawol, ginnawol woni on. Moodibbo go wi mo woodi, to a yahi Makka man ɗo, jonta kam a wi'a Seyɗan, a wi'a malaa'ika'en man ɗo, a timminay kuuɗe ma. Sey to a sulliti nder wote ɓe warti. O wi a fool. Jam, ginnawol wari, gorko o wari hoosi mo yaari mo Makka, o ɗo jooɗi, ndaa mo ndaa suudu Kaaba, yimɓe ɗo ɗuufa, o ɗo laara suudu Kaaba. Ko maradimanjo mo ardi man njaaru wari ardi man, ko hala jowa maɓɓe ɓe nani ɗum, si dewti ardi mo, kanko woni dewti man ardi o, o ɗo laara, ndaa ɗum jooɗi. Adama salam ɓe juuli suba ɓe timmini, o nasti tampooje maako, o ɗo tampa. On ko wiyata mo non, malaa'ikaajo maako go wari haa hoosa mo. O wi mo, jonta kam ndaa sey en koota, en koota lesdi men. O wi kay mi tima, mi timminay askaruuji am, munyanam seeɗa. O ɗo jooɗi. Ginnawol ɗo to a sali ɗo ngol walaa baawɗe hoosugo ma. Ginnawol ɗo taara lora, taara lora. Sey haa ton go, ngol hoosi mo seeɗa o rongi. Rongugo go ni, o waɗi ba o suuɗi seeɗa, haa weeti laaɓi, yimɓe ɗon njaha luuɓe muuɗum. Tawi mo dow jiddere ɓurdunde margo coɓe nder wuro man ɗo, woodi bo ɗo waali nder jiddere kam, ɗo tuggi toɓɓorde ni ɗaani ɗo, ɗo jogi tasbihu ɗon. Waane wolwi, o ɗo fotaay wolwina moodibboojo ba, o woni dow jiddere kam, o woni. Ɓe doggoy, ɓe maatinoyi moodibboojo mawɗo go. Minon kala ndaa ko min tawi nder wuro, moodibbo o faɗɗi paɗe mum tan doggoy, wari tawi moodibboojo go ɗon waali dow jiddere. Haa ton ɗon coɓeeji pat, haa ton ɓe rufata. Moodibbo laddi mo ni ɓe kosngal, wi mo ɗo on makka ma woni mo. Haa ton man ɗon juulde ma Allah jaɓata ɗum coɓe. Wi mo to kadi duuɓi noy huunde man fuɗɗi hoosugo ma yaara Makka, o wi duuɓi kaza. O ƴetta mo to duuɓi man ɗo pat juulde ma suba a wala, sey a lorna juulde ma. Ate ɗum ginnawol fiɗirta mo, ndaa o ɗo yi'a Makka. To enen kam haa ɗo kam ɗo, sey wi'a waɗoojo tan. Wi'a waɗoojo tan. To ɗum waɗi mi wi'a min kam mi laati waɗoojo. Amo o ɗon debbo ɗon waɗa sadaka suuɗaali, ñiiri suuɗaali. O suuɗan ñiiri, o wadda o resana ɗum. Ɗon nyaama tum, kadi ko ɗum wi'a ɗum huunde tan, ba mi warti waɗoojo fiira ɗo Allah. Waɗi leggal tan, o wi to Allah jaɓa, o fi o yalti. Allah muskila. Naam, haa Maiduguri, yimɓe, fukaraaɓe, ɓe ɗo jooɗi, ɓe yilli moodibboojo goɗɗo. Moodibboojo goɗɗo bo ari tawi ɓe. Ɓe ɗo jooɗi ko ɓinngel wari tuggi ƴami moodibbo. Wiyata, ɓe wi manda jinni haa saare. Moodibbo go wi a woodi, waɗi junngo nder jiiba, hokka ɓinngel ceede manda. Moodibboojo goɗɗo bo, maana buudeejo ɗo jooɗi haa sera. Sey moodibbo waɗi o manda ni a sooda. Sey tappi daango moodibbo go ni, sey buhuure manda wangi haa yeeso tan. O wiyata hoosu ɓinngel yaaru saare, moodibboojo go bo ɗum moodibbo sunna. Wiyata a muyi seɗɗa. Kadi ko anndaa ko jangi sey sappi ɓe ni, ɓe sappi ɓe daga nder dawleeru mum bo ɓe eewi nder luumo Maiduguri go. Goɗɗo ɗon woya o nangi hoore ni, ɓe nguddi am buhuure manda, ɓe nguddi am buhuure manda. O wi to haram a wujjata a nyamnan min haa saare am, ana haram a wujji goɗɗo. Woɓɓe bo ɓe ɗon no jooɗi banni man. Wakkati juulgo, zuura waɗi. Ɓe ɗaɓɓitoyi ndiyam. Sey o wiyata en pat minen fukaraaɓe ni en ɗaɓɓita ndiyam. Haa ton go o tappi bonngol mahol ni, sey ndiyam tirɗi tan. O wi bisimilla nange. Moodibboojo goɗɗo bo wiyata ɗo. Kayum bo anndaa ko jangi sappi ɓe ni, ɓe tawi ɗum kuuga ladde feere, dabbawa ladde ɗo dari silla, coofe maaga man ɗon, ɓe nangiran ma ɓe juula. O wi kadi coofe hunde ladde haa ɓe nangirta en juula. To ko nandi be banni ɗuuɗi. Enen kam to en ngi'i Alhaji Dodo waɗi hunde ɗo en mbi'a waɗoojo tan. To en ngi'i goɗɗo waɗi hunde ɓe daɗi hakkilo en mbi'a waɗoojo tan. Seyɗan ɓuri waɗugo hunde man, walaa haala waɗoojo waato. Goɗɗo fiirani haa Makka, fiirani haa Madina, fiirani haa toy toy. Ɗum pat maajum ɗum wi'ataake goɗɗo o laati o waɗoojo. Maana no o waɗi fu, to a yiɗi a faama ɓii Aadamaajo o waɗoojo ɗo, laaru wakkati, laaru diina maako. O ɗo jogi wakkati maako banno Allah wi'ina, diina maako man kam banno Allah wi'i o jogori diina. E ko dow laawol Annabiijo sallallahu alaihi wa sallam o jogina. To non man waɗi ɗo timmi, to non man, to naa non bo ɗum waɗi pat naa o waɗoojo. Innama ɗum ginnawol tan ɓe waɗa mo istidraj, haa yaha mo haa halkuye. Na'am. Kanjum o wi men maana, wa qad yasiru sahiru fil hawa. Ɗuuɗi heɓi ko fiiroowo fiira haa dow asama, on ɗon ngi'a ɗum. Wa hadha al-qawlu da'ifun inda ahli sunnati li annahum qalu inna Allaha ta'ala huwa al-khaliqu al-fa'ilu li hadhihi al-ashya. O wi ɓe maana siiri ɗo battiɗina haa ɓanndu ɓiɓɓe goɗɗo ɗo, bana konngol man ngol laatungol her moodiɓɓe sunna. O wi ngam kamɓe kam ɓe wi, inna Allaha ta'ala huwa al-khaliqu al-fa'ilu li hadhihi al-ashya inda amali sahiri li dhalika. O wi Allah ceniiɗo on tagoowo, kanko maana waɗoowo kuuɗe man fuu, yaake kuugal, maana yaake fiiroowo ɗon huuwa ɗum. إلا أن الساحر هو الفاعل لها المؤثر فيها. O wi, إلا أن الساحر هو الفاعل لها. O wi koy naa ɗum, ngam ɗum siiroowo man tan ɓe waɗata huwa. O hawta kuukon kuukon nde o jo'ina, malla gaade, malla i'e goɗɗe o jo'ina. Ngam huunde man siira ya waɗa huunde. On jinna on ɗon sayara, be dugal Jawmiraawo, be mana بإذن الله, Allah wi. وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. Sey to Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala acci ɓe, wujji ɓe man, to man on huunde man yaha torra goɗɗo to ɗum yiɗi. نعم. والأصح أن السحر يخيل، أي يخيل ويؤثر في الأبدان. O wi ɓoggol cahiingol kam, siiri ɗo ɗon hiilɗina. A ɗo jooɗi a yi'a ndaa goɗɗo a dogga. A wi'a ndaa goɗɗo nanga, o nangata, o nangata, o ɗo woya, na ɗum ɗo yi'a. Masalan, ay mi ɗo wi'a ndaa goɗɗo nyawɗo wi'a o mbarata, ndaa mo o ɗo jogi laki ko nanndi e mum. ويؤثر, ɗo battiɗina, في الأبدان, haa ɓalli bo, maana ɗo battiɗina haa ɓalli. نعم. بالأمراض, be nyaw, والجنون, e ginnawol, والموت, e waade. ويدل على ذلك أن للكلام تأثيرا في الطباع. ويدل, ɗo famtina, على ذلك, dow wolwaandu ɗo, أن للكلام تأثيرا, anndu batte ɗo woodani boliiɗe, boliiɗe ɗon non foti maana battiɗina haa goɗɗo, في الطباع, her ɗabi'aaji yimɓe. فقد يسمع الإنسان ما يكره فيغم. Nani? Goɗɗo ɗon nana, maana huunde nde o wanyini, yaake man ɗo sey paɓɓooje nanga mo, sey piyal nanga mo, a nana fièvre nangi mo, maana humma nangi mo, فيغم, o maata paɓɓooje, o maata paɓɓoore feere, maana gulɗum. وقد مات قوم بكلام سمعوه. Haqiiqa yimɓe maayi be boliiɗe ɗe ɓe nani, goɗɗo, masalan, goɗɗo ɗo hultora, nana ko ɓe bimbi huunde ni, ɓernde goɗɗo ta'a, to yi'i huunde, ɓernde mum ta'a, nden non man fuu ɗo waɗa kam siiri man fuu a woodi nden ka laawol no naftirta yimɓe. O wi فالسحر بمنزلة العلل في الأبدان. O wi maana siiri ɗo ɗon bana haa nokkuure nyawu haa في الأبدان, haa ɓalli. وأما حكمه, maana o wi kiita siiri bo, woodi ko o wi. Ko ngam en janngino kiita man, en bolwino kiita man non non bo, ndaa woodi ko bo woodi kiita man waɗani en haa ɗo feere. فإنه من الكبائر التي نهى عنها. O wi maana ɗon nder kabaa'ir, gedde mawɗe, ɗe maana ɗe haɗa, gedde kaɗaaɗe, maana ɗon nder ton. ويحرم تعلمه, janngugo siiri man bo harmi. لما روي عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: اجتنبوا السبع الموبقات. O wi ndaaye kuuje maana jeeɗiɗi kalkooje. Ila ɓe mbi, يا رسول الله, ya Nulaaɗo Allah, وما هن, ɗume ɗe kanje? قال, o wi الإشراك بالله, hawtango Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. والسحر, be siiri. وقتل النفس, e wargo yonki, التي, ki حرم الله, ki Allah harmini wargo ɗum, إلا بالحق, sey be goonga. وأكل, e nyaamugo, مال اليتيم, jawdi atiimeejo. والزنا, be njeenu. والتولي, be doggugo, يوم الزحف, nyande konu. والقذف, e haadango, المحصنات, maana rewɓe ɓe njeenata, goɗɗo haadana ɓe. الغافلات, woytuɓe, acci gedde. المؤمنات, mu'minin. أخرجاه في الصحيحين. Haa sahihuuji ɗiɗi ɓe wurtini mo. فعد رسول الله صلى الله عليه وسلم السحر من الكبائر. Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam o limti siiri man ɗon nder gedde mawɗe. وثناه, o tokkini ɗum, بالشرك, be hawtango Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. وأمر, o umri en bo, باجتناب, be daaytugo siiri man. Nden kam ne Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam wi'i en, اجتنبوا السبع الموبقات, o limti bo siiri nder ton kam, doole meeɗen en daaya siiri man. Taa en hujjoro be hujja maana goɗɗo o ɗo huwa huunde ni o yiɗi maana yimɓe bo tokka laawol man huwa tan. Goɗɗo o laati o ɗo huwa huunde o yiɗi maana yimɓe bo tokka laawol man tan. Malla bo o yiɗi yimɓe ngaddana mo o siirana ɓe yimɓe. Wayi goɗɗo o ɗo dartina siiri kam o siiroowo awwalan. Saniyan bo o ɗo heɓra be siiri man. Hana laawol siiri man o heɓrata. Goɗɗo wara wi'a mo min kam way mi yiɗi yam huwugo dey. O wi'a to a en huwa mo seɗɗa o sanke mo deftare. Ko nanndi e muuɗum. Ɗo to o laati non man ɗo, kanko dagnata siiri, to naa non kam siiri kam walaa no dagira kam, walaa laawol no siiri dagirta. Naam. وقوله الموبقات, konngol maako wi'gol الموبقات ɗo يعني المهلكات, kuuje kalkooje. والسحر على قسمين. O wi siiri ɗo ɗon sendi geɓe ɗiɗi. أحدهما يكفر، أي يكفر به صاحبه. Gootel kam, maana yeɓre woore nder geɓe ɗiɗi ɗo, goɗɗo jawmu siiri man ko waɗi o wurti diina Islam. وهو أن يعتقد أن القدرة لنفسه في ذلك. O ɗo aaja wi'go baawɗe لنفسه ɗo woodani hoore maako في ذلك haa bolwaaɗum ɗo. Nden kam holli siiroowo kam pat huɓɓina, walaa siiroowo aajata wi'go non, min a tooñi a yi'an mo. Siiroowo goɗɗo kam ɗo ka bannde fuu. Sa'ana goɗɗo balɗe ɗiɗi nyokki ma, malla balɗe tati fiyo goɗɗo ɗon ko waɗa banni masala. Kadi mbiyan mo banni kam o wurti diina Islam. Na'am. Wa huwa al-mu'assiru, ay, wa huwa al-mu'assiru, ko bonu Adama o kanko battiɗinta be siiri maako on. Aw ya'taqidu anna al-kawkaba hiya al-mu'assira al-fa'ala. O wi maana ko bo, o ɗo aaja wi'go koode, o wi'ata maana horre nde najisaare ko nde maana sa'idaare, maana horre man ɗo kayre man battiɗinta haa maana ɓii Adama, to o huwi kuuɗe maako. Nden kam, fa idha intaha bihi sihru ila hadhihi al-ghayati sara kafiran billahi ta'ala. To siiri man yottini mo haa nokku to en mbi banni ɗo, maana o warti o keefeero, o huuwani ɗo Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Fa hina idin, wa yajibu qatluhu. Yaake man mbarugo mo wajibi. To laati o ɗon nder yimɓe, o wangini ɗum, yimɓe tabitini banni man o woni bo, maana to daayugo mo, yimɓe sey wurta haala maako. Yillataa mo, se'antaa mo, heenataa mo, nyamdataa e maako. To o hirsi bo nyaamataa, sey to maana o wurti diina Islam. Lima ruwiya an Jundubin anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qala: Haddu sahiri darbuhu bis-sayf. Akhrajahu Tirmidhi. O wi ko filla, maana Jundub o filli haa Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Annabiijo wi: Haddu sahiri ad-darbu bis-sayf. O wi haddi maana ciiroowo ɗo, fiigo daande maako be kaafahi, salta daande maako. Ni Annabiijo wi sallallahu alayhi wa sallam. Tirmidhi wurtini hadiis on. Wal qismu thani, yeɓre ɗiɗaɓre, min as-sihri, ɗo e siiri. Wa huwa at-takhyil alladhi yushakilu an-nayranjiyyat wa sha'baza, huwa sha'waza. Ɗiɗi fuu ɗo wi'e haa Arabiya. Sha'waza, sha'baza, ɗum kalimawol man ce'bede ɓe wi'atno ngol. Naa ɗum kalimawol Arabiya, ko ce'bede. Maana ɗum konngol, maana en mbiyata ɗum hiilaaji. Waɗa, maana, waɗa huunde jooɗiinde, a yi'a ɗo yirla, malla goɗɗo o dogga o nasta ɗum, o wande o wurta ɓaawo maare o nasta, malla o yirta goɗɗo ba alaji ɗo en waɗata. Malla o ɗo o holla ma huunde jooɗiinde o waylita nde. Masalan, nde ɗo jooɗiri, maana ba faandu ni, waɗa o waylita faandu man, waɗa ndu ɗo jooɗiri hoore maaru, ko nanndi e muuɗum. Kanjum wiyete sha'bada, maana ɗum buudeeku man. To laati non non man o ɗo waɗa, o ɗo anndi mo ɗum fewre. Wala ya'tamidu sahibuhu li nafsihi fihi qudra. O haɓɓaay maana baawɗe, o ɗon haa nafsu maako, o ɗon mari baawɗe haa maajum. Wala anna al-kawakiba hiya al-mu'assira. O haɓɓaay maana koode on maana battiɗinta huunde man. Wa ya'taqidu, o ɗon haɓɓi anna al-qudrata lillahi ta'ala, baawɗe ka ɗo woodani Jawmiraawo banni ɗo. Wa annahu huwa al-mu'assiru, kanko wiyete battiɗinoowo. Fa hadha al-qadru la yakfuru bihi sahibuhu. O wi to goɗɗo yotti non man kam, o hufray, o waɗi non kam. O ɗo waɗa innde hiilaaji non non. Loowa ceede, maana waddata to coogo wurtina ceede, waɗa noy noy. To ni o ɗo aaji, haa haɓɓi haa nder ɓernde maako, naa kanko watta ɗum. Allah tini ɗon o hoddiri ɗum waɗa banni, o wurtay diina, walakinnahu ma'siya, wa huwa min al-kaba'ir. O wi moodibbo o wi ɗum geddal, ɗum bo nder maana gedde mawɗe. Ni moodibbo on wi. Na'am. Wa yahrumu fi'luhu. Huugo ɗum man ko banni man ko huugo ɗum karamɗum. Fa in qatala bi sihrihi qutila qisasan. To o mbardi goɗɗo be siiri maako man ɗo, o mbare qisasan dow baaka kam. Ko waɗi? Lima ruwiya an Malikin annahu balagahu anna Hafsata ma zawja an-nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam qatalat jariyatan laha saharatha wa qad kadat dabbaratha fa amarat biha fa qutilat. Akhrajahu fil Muwatta. O wi maana, na'am. O wi, ko filla maana ko Imam Malik filli haa deftere muuɗum wi'eteende Muwatta. O wi o faami maana hadiisol man ngol hewti mo, debbo Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam marino korgel muuɗum. Maana korgel man ngel siiri mo. Ngel waɗi mo maana o ɗon waylita. Maana ngel siiri mo banni. Ɗon man ɗo, o umri ɓe mbara mo. Akhrajahu fil Muwatta. O umri hadiis, maana o wurtini hadiis o maana deftere maako wi'eteende Muwatta. Wa qawluhu azza wa jalla, wa ma unzila ala al-malakayni. Aya maana tokki kam. O wi, wa ma unzila ala al-malakayni. Aya ko. Wa ma unzila ala al-malakayni bi Babila Haruta wa Marut. Tafsiru wa ma unzila ala al-malakayni ɗo tafsiru man ɗuuɗi haa moodiɓɓe. Ko moye be deydey no fassirta wa ma unzila ala al-malakayni. Woɓɓe wi, wa ma unzila ala al-malakayni ɗo, be ma'wol ngol nafiya. Wa ma unzila sihru ala al-malakayni. Ma'wol man ngol yiɗi, waato siiri jippinaaka dow malaa'ika'en. Banni woɓɓe wi. Woɓɓe bo wi, ɓe ɗon janngina yimɓe ko jippina dow malaa'ika'en ɗiɗo. Bana en tammi janngo kissa malaa'ika'en man jonta ɗum. O wi maana, ay, wa yu'allimuna alladhi unzila alal malakayni, na da ko wi'a ɗo. Woɓɓe bo jangiri wa ma unzila alal malakayni ɗo, wa ma unzila alal malikayni, lamɓe ɗiɗo. Malikayni, na malakayni, malakayni. Wa ma unzila alal malikayni, to tafsiruji man ɗi ɗuuɗi. O wi'a, maana, woodi ko o wi, wa yu'allimuna alladhi unzila alal malakayni. Ɓe ɗon jangina yimɓe ko jippina dow malaa'ika'en ɗiɗo. Ay, wal inzalu huna bi ma'na al ilhami. O wi inzal jippingo man haa ɗo ɗo dow maana ilham. Allah longini ɓe ɗon non. Allah na jippini dow maɓɓe. Wat ta'limi, be andingo. Ay, ma ulhima wa ullima. Ko ɓe longina, wa ullima, ko ɓe jangina malaa'ika'en man, en tabbita ɗum haala maɓɓe. Wa quri'a fi shadh al malikayni bi kasri lami. Ɗum jangama haa jangirde sernde seeɗa. O wi malikayni man ɗo be matugo laaruwol man nder, na malakayni, malikayni. O wi qala huma rajulani sahirani kana bi Babila, ay bi ardi al Iraq. O wi woɓɓe bo wi, maana ɗum jiirooɓe ɗiɗo laati lamɓe, maana haa nokku Babila, haa wuro Babila, haa leddi Iran. Wa qila wiljani, woɓɓe bo wi wiljani, gendeji ɗiɗi. Wa wajhu, ay o wi, wa wajhu anna al malaikata la yuallimuna sihra. O wi maana wajhu man ɗo, malaa'ika'en kam na janginta siiri. Wal qira'atul mashhuratu bi fathil lam. O wi jangirde lollunde kam ma silaamu man ni, jangirde malaa'ika'en man. Fa in qulta kayfa yajuzu an yudafa ila Allahi ta'ala inzalu dhalika ala al malaika. O wi noy kadi ɗum laafirta jippingo siiri man haa Allah, wi'a Allah on jippini haa dow malaa'ika'en. O wi wa kayfa yajuzu lil malaikati ta'limu sihri. Noy daginirta malaa'ika'en bo jangugo siiri? Qultu, mi wi'a, qala Ibnu Jarir at-Tabari, inna Allah ta'ala arrafa ibadahu jami'a ma amarahum bihi. Banni Ibnu Jarir o wi, Allah ceniiɗo ɓaŋiiɗo o andini maana jeyaaɓe maako, moggal kala ko umri ɓe fuu, e moggal kala ko o haɗi ɓe fuu. Summa amarahum wa nahahum ba'da al-ilmi minhu. O wati o umri ɓe, o haɗi ɓe bo, maana ɓaawo ko ɓe andi. Bima yu'maruna bihi, maana bima yu'maruna bihi. Be ɗum ko ɓe umrete, wa yunhauna anhu, ko ɓe haɗete bo. Walau kana al-amru ala ghayri dhalika lama kana lil amri wan nahyi ma'nan mafhum. O wi da to laataakino banni, nden kam umroore be haade man walaa no maana faameteeka. Was sihru mimma naha ibadahu min bani Adama. Siiri bo ɗon nder ko Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala haɗi jeyaaɓe muuɗum wonɓe nder ɓiɓɓe annabi Adama. Fa ghayru, ay o wi, naam, fa ghayru munkarin an yakuna Allahu ta'ala allamahu al-malakayni. O wi maana ɗum yankirtaake haa goɗɗo wi'a Allah ceniiɗo on janngini malaa'ika'en. Alladani, o wi, alladayni sammahuma fi tanzilihi. Malaa'ika'en ɓe Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala wolwi innde muuɗum haa deftere maako Alqur'an. Wa ja'alahuma fitnatan, o waɗi ɓe ɗum jarribore li ibadihi, haa jeyaaɓe maako. Min bani Adama, e ko ɓiɓɓe annabi Adama. Kama akhbara anhuma, banno o yecci konngol maɓɓe, annahuma yaqulani liman jaa yata'allamu dhalika minhuma. Ɓe ɗon wi'a mo wari haa jannga siiri man haa maɓɓe fuu, innama nahnu fitnatun fala takfur. Ɓe wi'a minon kam min jarriboore daga Jawmiraawo ɓaŋiiɗo. Taa a jannga siiri man a hurta a wurta diina meere. Ay li yakhtabira bihima ibadahu alladhina nahahum anis sihr. Ngam Allah ceniiɗo jarriba jeyaaɓe maako ɓe o haɗi ɗum siiri man. Wa anit tafriqi, e sendirgo, baynal mar'i, hakkunde neɗɗo, wa zawjihi, e seeritiraawo muuɗum. Fa yatamahhadu al-mu'minu, ay mu'minu bi tarkihi ta'lima minhuma. Mu'miniijo laaɓa, wanga be imaanu muuɗum, be accugo janngugo maana siiri man her maako. Wa yajri lil kafiri bi ta'limihi al-kufra. Ay o wi maana al-kufru. Keeferaaku dogga haa dow keefeero be janngugo maako siiri man. Was sihru, ay o wi was sihru minhuma. Maana al-kufru was sihru minhuma. Keeferaaku be siiri minhuma haa maɓɓe malaa'ika'en. Wa yakunu al-malakani fi ta'limihima ma ullima min dhalika muti'ayni lillahi ta'ala. O wi malaa'ika'en ɗiɗo man ɗo haa janngingo maɓɓe umroore Jawm, ɓe laatan ɓe ɗowtaniiɓe Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Maana, na ɓe yedda, maana umro Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala o umri ɓe, ɓe ngara ɓe jarriba jeyaaɓe maako. Na waɗi haa zaman Annabi Muusa, na Allah wi, Allah jaɓataa tuubu maɓɓe sey to maana goɗɗo fuu mbari banndum na. Liyaqtula al-bari'u minkum al-mujrima. Nani Allah wi na, faqtulu anfusakum. Nani Allah wi ɓe. To ɓuri laɓaari mo, faqtulu anfusakum, wi Annabi Muusa wi ɓe, lootana ɓe fara ɓanndu Allah, ɓe ɗum duuɗi man Allah jippini duule ɓaleeje dow maɓɓe, waɗi goɗɗo faran mo anndaa, to naa ɗum goɗɗo fara ɓanndu laara ko junuubu non non, Allah jippini duule dow maɓɓe, ɓe ɗon fara mbarugo man ɗo, laati ɗum gooto ko Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala, nde Allah kadi ɗon umrino ɓe. Amma enen bo haa zaman meeɗen ɗo ɗam naa non ɗum woni. Wala banni Allah kadi ɗo to umri goɗɗo huunde no nde wa'i fuu, ɗum laatan waɗugo huunde man laatan ɗum gooto ko Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Luutugo nde bo laatan ɗum yeddugo Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Na'am. O wi, kana an idnillahi ta'ala lahuma bi ta'limi dhalika, wa ghayru darrihima sihru. Ay, wa ghayru darrihima sihru. O wi siiri man bo torrataa ɓe, ngam ɗum ɗo Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala on umri ɓe ɓe janngina. Ay, mimman ta'allama dhalika minhuma. Siiri on mo janngi siiri man haa maɓɓe, to wi siira bo siiri man torrataa ɓe. Ay, ba'da nahyihima iyyahu anhu. Ɓaawo to ɓe haɗi mo maana huuwugo siiri man, ɓe wi ko innama nahnu fitnatun fala takfur. Ngam kamɓe kam ɓe nganndi ko ɓe umra. Wa qala ghayruhu innahuma la yata'ammadani dhalika. Sana Ibnu Jarir man bo wi, maana ɓe amdataa bolwaaɗum ɗo, bal yasifani sihra wa yadhkurani butlanahu. Ɓe sifanan goɗɗo ndaa siiri no wa'i, ndaa aybe siiri man, goɗɗo huuwi bo naatan yiite. To goɗɗo jaɓi, wa ya'murani bi ijtinabihi. Ɓe umra goɗɗo, goɗɗo daaya siiri man. Fash-shaqiyyu man taraka nushahuma. O wi maana gaftaro laatiiɗo goɗɗo yiite, on salata ɗum, maana nasihaaku maɓɓe man tokka, jannga siiri man yaha huuwa. Wa ta'allama sihra min wasfihima. Jannga siiri man min wasfihima, sifa maɓɓe. Was-sa'idu, ma to goɗɗo aljanna bo, man qabila nushahuma, on jaɓiiɗo nasihaaku maɓɓe, wa taraka, o acci ta'alluma sihri, janngugo siiri minhuma haa maɓɓe. Wa qila, woɓɓe bo wi, inna Allaha ta'ala imtahana an-nasa bihima fi dhalika az-zamani. Allah ɗo jarribo yimɓe be maɓɓe haa zamanu ɗum ɗo. Fash-shaqiyyu, maana gaftaro laatiiɗo goɗɗo yiite, on mo janngi man siira, mo janngi siiri minhuma haa maɓɓe. Fa yakfuru bihi, o kufran bo bihi, be sabu siiri man. Was-sa'idu, gafto, man tarakahu, on mo acci janngugo siiri man. Fa yabqa, o lutta ala imanihi, dow iimanaaku maako. Walillahi ta'ala an yamtahina ibadahu bima sha'a. Ɗo woodani Allah ceniiɗo no o yiɗi o jarriba maana jeyaaɓe maako. O yiɗi o jarribira ɓe be ko en ngiyata boɗɗum, malla be ko en ngiyata kalluɗum. Li annahu la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Allah ceniiɗo ɓaŋiiɗo o ƴamtataake ko o huuwi. Walaa goɗɗo man o ƴamtata mo, to o yiɗi o waɗa ko o yiɗi fuu, huwa fa'alun lima yurid. O waɗoowo ko o waɗugo. Ay kama imtahana bani Isra'ila bi nahri Taluta bi qawlihi, faman shariba minhu falaysa minni. Ndaa o jarribino maana bani Isra'ilanko'en, inna Allaha mubtalikum bi nahar. Allah ceniiɗo jarribora on be weendu. Maana o wi ɓe, maana coofol man ɗo, ko o yari, ɗo wondi be, o yaray weendu man fuu, ɗo wondi be annaboojo, mo yari ko wonday be maako. Naa ni o wi, faman shariba minhu falaysa minni, wa man lam yat'amhu fa innahu minni. Naa ni o jarribi ɓe. Naam. Bi Babila, haa nokku Babila, maana yimɓe malaa'ika'en man jippino haa ton man. Ay qila hiya bi Babila al-Iraqi, woɓɓe wi Babila nokku Iraq. Bi ardil Kufa, haa lesdi Kufa. Summiya bi dhalika li tabadduli al-alsinati biha. O wi maana ngam ɗemɗe feere feere ɗon ton. Maana kanjum waɗi ɓe inndi nokkuure man Babil. Ay o wi, inda suqudi sarhi Namrudu, yaake maana Namrudu, suudu ndu o mahino, o wi'no haa o yaha o yi'a Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Maana suudu man yaake yibbino. Wa qila, woɓɓe bo wi inna bi Babila Nahawanda. Woɓɓe bo wi haa Nahawanda, haa Babila nokku Nahawanda. Wal awwalu, wi konngol wi'ngol haa Babila nokku Iraq ɗo, asahhu ɓurata sahu, wa ashharu ɓurata lollu. Haruta wa Maruta, malaa'ika'en man ɓe mbi'ete. Ay ismani siryaniyani, ɗum innde siryaninkeere. Wa qissatul ayati, qissa aaya man ɗo wi, ala ma dhakara Ibnu Abbas wa ghayruhu. Dow ko Ibnu Abbas be sana muuɗum inni. Ɓe wi innal malaikata lamma ra'aw ma yas'adu ila samai min a'mali bani Adam. Konngol maana qissa man ɗo fasahaji kam yiɗi famtingo en. Amma ɓe wi ɗum Ibnu Abbas sirri qissa man. Nde malaa'ika'en ɓe ndaari maana kuuɗe ɓiɓɓe Adama. Maana kuuɗe ɓiɓɓe Adama to eeŋgi haa Jawmiraawo, ɓe ɗon ngi'a kuuɗe man kalluɗe. Maana ɓe wi'a, sey ɓe wi Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala, minon kam, maana kuugal yimɓe ɓe ɗo kam ɓe ɗon ngedde masin. Ɓe wi Allah, ɓe ɗon yedda Allah masin. Allah sey wi malaa'ika'en bo yo, to mi hokki on ko mi hokki ɓe, ngam malaa'ikaajo naa ɗum debbo naa gorko. To mi hokki on maana ko mi hokki ɓe, imma mi waɗa on rewɓe fu on worɓe, on mara suunooji fu ba suunooji maɓɓe man ɗo, onon fu to on jippi haa dow lesdi ɗo on ngeddata. Ɓe wi kay ɗum kam subhanaka, min fotaay, min yeddataama sam. Ɓe wi Allah banni. Allah wartiri ɓe ɓe worɓe yamɓe, derke'en. Allah jippini ɓe haa dow lesdi man ɗo. Ɓe ɗon wanca haa Babila ko naane kam ɓe jippanno ɓe kiita ɓe dilla. Allah jippi, waɗi ɓe banni ɓe jippi. Ɓe ɗon wanca haa lesdi go, sey ɓe laari debbo feere jippoowo bo giya. Na debbo boɗɗo ni ɗo sippa giya. Ɓe yottugo kombi maɓɓe ɗum, ɓe mbi Allah wartiri ɓe ɓe worɓe, sey sunooji maɓɓe ummi tan. Ɓe elti debbo, ɓe ɗaɓɓitiri debbo ɗo be deydey maɗa geddal. Debbo man sali. Ɓe ɗaɓɓitiri mo geddal, o wi ɓe yo, sey to on njari mbal, on malaa'ika mi jaɓata, sey to on njari mbal. Ɓe wi to wooɗi, ɓe yari mbal. O wi ɓe sey to on mbari ɓinngel ɗo, o ɗo jogi ɓinngel korgel haa kombi maako. Ɓe mbari korgel go bo. O wi ɓe to jotta kam nde ɓe nguyki, hakkiilooji maɓɓe sotti. O wi'ata ɓe yowwa, jotta kam mi yiɗi on mbi'a yam aayaare nde on janngata, on piira, on hoota asama, hoota Allah. Ɓe wi mo to yowwa, ɓe janngani mo aayaare man, ɓe timmini, sey o piiri. O piiri, o dilli haa asama. O ɓadi asama, Allah kaɗi mo haa ton, ɓe wi koode, ɓe wi'ata Zahra, koode ɓe wi'ata Zahra, ɗum kanko innde ɗum on Zahra. Banni qissa man kam wi. Malaa'ika'en go bo, ɓe ngeddi Allah jotta kam, Allah wino ɓe ngeddan, ɓe wi ɓe yeddata, ɓe yeddi. E noy dabare, ɓe kootan jotta kam. Ɓe janngi aayaare go sali sam, ɓe ngeddi Allah, Allah itti mana aaya man haa maɓɓe. Ɓe janngi salori ɓe, ɓe janngi salori ɓe. Allah yerɓi malaa'ikaajo wara wi'a ɓe, e jotta kam mi suɓni on hakkunde yangadaaji ɗiɗi. Imma mi yangita on haa duniya, mi yaafa on haa laahira, on nasta aljanna, on warti worɓe jotta. Malla bo mi acca on haa duniya ɗo jotta kam, e to on maayi bo mi yangita on haa laahira, mi naata on yiite. Ɓe wi'a duniya bo no fotino ma, malaa'ika'en ko banni ɓe wi. Naam. Sey Allah ceniiɗo wi bisimilla. Malaa'ikaajo jippunooɗo hiiti ɓe go wi bisimilla koote. Ɓe janngi do'a bo haa ɓe piira banni, Allah kaɗi ɓe haa do'a kam. Ɓe wi Allah ɗo yangita ɓe haa jotta. Banni qissa Ibnu Abbas wi, amma moodiɓɓe ɗuuɗɓe wi qissa man kam ɗum sa'a bo sa'a en joga sama sama. Ɗum e qissa man Isra'iliya. Naam. Hada wa salam, qissa man ko juutiri kam ɗum mi rammiɗini kam, mi timmini kam ɗo banni. Wakkati bo nde heyye ni to ɓe ko en nani haa jam waali to Allah ceniiɗo hoddiri hokko meɗen haa. Sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Man mari ko ɓe acci ɗum ɗo wonna aybe man pat ko hoore maɓɓe, kanko kam habita o wi'i ko ɗum tan, amma o hoosan ɗum ɗo nastuga e maɓɓe non non, ɓe duŋay o hoosa o hokka ko waɗataako, dagataako. Ɗum kam o numtina ɓe ko yiɗi taa o hoosa o naata. Na, o wonani yamon goɗɗo o wi, na, o ɗo jannga Qur'an, Qur'an o ɗo yewti tilawa kam, ɗo kam fu ɓe fuɗɗita nde o waɗi ɓaɗo, o fuɗɗita ko waɗi. Naam. Umri ɓii Aadamaajo o sujida ko yotti babal sujidirgo ɗo, sey haa nokku to sujideere man, sujidirgo man heññinto. To heññinto o sujida, to kam woni ko o sujida. To heññintaako bo o fortataa hoore maako sey o sujida. Hada huwa. Naam. Faɗɗugo paɗe bo haɗataa ɓii Aadamaajo sujidirgo. To ngam o ɗo faɗɗi paɗe, mi anndaa sey to itti paɗe man on o sujida. Ngam ka waɗi sujudu tilawa ko sujudu shukri. Naam. Naam, o bo jam on. Naam, jam tan, jam maako an ɗon o wi, noy ba to goɗɗo ɗo duuɓi nan o wi duka ɗum o tan hekkita ɗum wala. Naam, ɓe wi kala ko ɗi juulɗe fuu, maana moodiɓɓe haa ko Malikiya ɓe haɗi. Ɓii Aadamaajo kam waɗa ɗum ɗi juulɗe o haa nder, haa maako, haa suudu maako, kam waɗa. To o waɗi, ɓe wi to o waɗi, urdi man ndi laati ndi haandi masalan. Nden o nani kaaɗeeŋge urdi man haa nder daande maako, sey o yoɓa suumayeere man. Amma to o nanaay o yoɓata, o acca waɗugo tan adama. Naam. O yewti ko malaa'ika en merni kare, e wasa en wul. Na o wo ɗan o wi, o nan ɓe wi ɗo kam ko ɓe mastan ɗum ɗo kam non woni haa Qur'an. Naam, o julɗo o mari ɓe julɗa maako, maana o julɗo, o mari ko ɗo tawi ɓe waɗano bo, to yalɗini mo deydey timmi Allah be adilaaku hiitirta. Deydey hakkille maako man timmi ɗo, Allah wurtinan mo yiiwa mo haa yeeso Annabiijo sallallahu alaihi wa sallam, yarna mo ɗum naata mo aljanna. Hada. O bo ƴami kanko fuu aayaaje on, o ƴami tafsir man, o wi: "Zarni wa man khalaqtu wahida", o wi mo tafsir aaya. Naam, Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala o wi Annabiijo sallallahu alaihi wa sallam: "Zarni wa man khalaqtu wahida." Accidam be mo mi tagi, min tan tagi. Accidam be maajum. Wa ja'altu lahu malan mamdudan, mi waɗani mo jawdi ɗuuɗi foti. Wa mahattu lahu, mi weƴƴitinani mo tamhidan, mi weƴƴiti. Thumma yatma'u an azida, o tammi o yiɗi fahin. Allah wi o laati aayaaje Allah ka o nuɗɗinaay, o ɗo hokkoyi aayaaje Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Allah wi deftinan mo sa'udan, sa'udan ɗum va'iti haawal caatungal haa yiite jahannama. Allah wi deftinan mo wa'ita ton man. E ɗo woni wolwi kala ko fewnata aayaaji Allah. Allah hokki ɗum deydey dalila no nanira be ɗum fuu. Hokki mo jawdi, hokki mo ɓikkoy ko nanndi e muuɗum. Nden be non fuu o yankiri, o sali ɗuɗɗingo aayaaji Allah. Allah deftina mo ta'un, ta'un ɗo ɗum baɗitirawal caatungal haa yiite jahannama. Allah deftina o ɗo wa'a ɗum ɗo wula mo, to dilli haa ɗum o ɗo o suuya, o yana nder yiite jahannama. Kanjum ɓe inni ɗum ta'un, innde man ni ɗum ba wi'go guuga. To a wi huunde ɗo hulnay. To a wi ta'un, to a wi mas'ad hulnay, to a wi ta'un, jahannama. Naa ɗum fajiri be kiikiiɗe tan. Ɓii Aadama, o wi ma daga fajiri ɗo a ɗo juula haa jemma. Masalan, daga fajiri a juula subaha, a juula zuhur, a juula asiri, a juula mangariba, a juula esha'i. Kanjum on aaya man kam sabti. Maana nden o wi, wa qur'anal fajri, janngugo Qur'an. Ɗo bo, Allah wi,